Plag ib tuaj ib mas ntxawm kuv. Ub, lub pav no tuaj hos. Hais tau. Ua cas mas npaj ko ya heev tias luj no peb tuaj nyob pem tsav na. Yuav yam cov no, yuav yam cov no. Nyob hauv dlej ne. Kuv tias nyiam kuv moom kuv poob kuv tsis tshaj muaj. Moom na.